Kardom, pini birta arju-ik tha, pini birta thanbang Disami Protima Teronpi, aphrangsi birta angton pen chepajir midam dia prang prang birta angkungpi arju-ik tha. APHLC ingdeng kethom amahang kethe ketalon ponji aphan phan sirkep kep an chesik pon tanglo. Lakhijan Ramanagar along dolong kemesen kave rat kacheleng kesung nang. Manja tovar kokthom kachetok along Road Safety Week ketalon pon. Birta angkungpi arju pondet aphi puthot birta angton pen chepajir midam sinang. Borjan constituency angkang arlo Lokhinja Ramanagar adolong keheno ajoine havar arat kacheleng kesung. Lakha 21 Borjan constituency angkang arlo Lakhijan Ramanagar along dolong keheno ajoine bike, cycle lapen school kedun a-osomar atum anta kedam kevang aphan kesung kachetong nang. Ardi dingklui pen labangso dolong nonpu anta sorkar pen thang kerap avelang pusi pherangke athengno havar arat kesung kachetong atum pen than pachini pon. Lasi prapjin pen kacheleng avarsai kemesenji aphan non kedobom asorkar rat choribang atum aphan kerap chohang pon. Dillai pen birta pangdak pon Irai Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Ramanagar দলং। হয়। তো আপোনাৰ এইটো ৰামানগৰ দলংটো কিমান দিনৰ পৰা, কিমান বছৰৰ পৰা বেয়া হৈ আছে? এতিয়া ক'ব গ'লে বহুত বছৰ হৈ গ'ল, দলংটো বনায়ে নিদিয়ে। ইমান মানুহ আহে আৰু কয়, বহুত অসুবিধা হয় নহয় আমাৰ দলংটো বনাই দিয়া নাই কাৰণে। এতিয়া এম্বুলেঞ্চ গাড়ী আহে, ইমান দিগদাৰ হয়। তাৰপৰা অট' এটা সোমাবলৈও নোখোজে আমাৰ ইয়াতে, যে ৰাতি যদি কিবা এটা প্ৰব্লেম হৈ যায়, আমি ফোন কৰি মাতিলে কয় বোলে, "হেৰি, দলংটো কেনেকুৱা আছে, দলংটো বনাইছে নাই?" বুলি দলংটোৰ কথাই সোধে। এতিয়া চব ইমান বেমাৰ চেমাৰ হয় মানুহ, অহা যোৱা বহুত অসুবিধা হয় নহয় আমাৰ। ৰাতি হৈ গ'লে মানে আৰু কেনেকা, দলংটোত কোনোবা মানুহ কেতিয়াবা পৰি যায় ইয়াতে, এনেকুৱা হৈ যায়, ভৰি চৰি সোমাই যায়। এতিয়া চাবচোন, সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীকেইটা স্কুলৰ পৰা আহোঁতে সিহঁতৰ যদি কিবা হয় দলংটোত, এনেকুৱা বহুত অসুবিধা পাওঁ। বহুতে এনেকুৱা আহে মানুহ আৰু নিউজ হেৰি কৰে আৰু দলংটো বনাই দিব লাগে বুলি কয় মানে। তেওঁতো আজিলৈকেতো দলংটো এতিয়ালৈকে বনোৱা হোৱা নাই। চৰকাৰৰ বিষয়ে আপুনি কিবা ক'ব? চৰকাৰক মই সেইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে এতিয়া বহুতে দেখিছোঁ, বহুত দলং হওক, যেনেকুৱা ঘৰ চৰ বহুতে দিছে মানুহক, ভাল সুবিধা দিছে। তেনেকুৱা যে আমাৰ দলংটোও যে এতিয়া চৰকাৰে ভাল কৰি যাওক বুলি আমি চৰকাৰত অনুৰোধ জনালোঁ আৰু। APHLC ingdeng kethom amahang kethek katalon ponji aphan phan sirkep kep an chesik pon tanglo. Lakha 15 Mahamaya constituency Dongmukak HS School Pathuaklam Dongmukak along ingdeng kethom APHLC amahang kethek arni ketalon pon pameji aphan penang arni pen chesik chedang pon dode sangselo. Alanglitum pen chethan pon ateng ke non pini an phan sirkep kep an sitang pon patang tanglo. Bangso ketalon along kadokave bang 3000 sose armu chetongji lapen hemtun isi osomar aphai ke-ong nai mate apei apo banghini vet pen osomar aphai ke-ong atum aphan archo ponji lapen nong-e tame pajir ponji lapen bangso ketalon mesen pen pachun ponji puta alanglitum pen pherangke athengno ningje pon. Danarong pen birta pangdak pon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Manja ahithi along Road Safety Week katalon pon. Lumbajong constituency keparlo Manja along tovar kokthom kachekok along District Transport Officer kapingkhat pon ateng pen aningkanvang ason thakthak Arkoi niphai 21 arni pining apharman aphan Sadak Suraksha Jeevan Rakha pu athepi en pon pen hem konglong kevek ahut kosonsi methang lapen bang aphan ke safety po pu aphan pachini pon. Bangso asai along Manja Police Station a OC Jitumoni Deka lapen Elite Royal Rider of Karbi Anglong atum pen cherap chetodun. DTO pen kapachini pon aron ateng lake akenghong ni ahem konglong kevek atum aphan kaiketa helmet chikup nangji lapen keng-op chethon nangji lapen akenghong pi kevek atum aphan seat belt chethon nangji pu pachini pon. OC Jitumoni Deka kaningje pon ateng ke arta kekom ariso nimso atum kangri kangkrang pen gari vekpo helmet kachikup ke ajok accident apran kedam aphai arnivang ta aphai batbom puta ningje pon. Lasi Karbi Anglong arat hem konglong kevek kedo-an DTO kapingkhat alam kroivek nangji puta OC pen choningri pon pedo. Manja pen birta pangdakpon Sonjit Tisso, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme kardom.